Чӑваш Енре пӗрремӗш пулӑшу паракан тытӑма вӑйлатас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсем, амбулаторисем тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ специалистсене земство тухтӑрӗ, земство фельдшерӗ программӑсемпе ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра кӗҫех ҫӗнӗ амбулатори пулӗ. Строительство ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Сывлӑхпа сиплев ҫурчӗ 2000 яхӑн ҫынна пӑхса тӑрӗ. Фельдшерпа акушер пунктӗнче тухтӑрсем ҫырса панӑ сиплев процедурисене ирттереҫҫӗ пулсан, амбулатори хӑй тытӑмӗпе пӗчӗк поликлиника евӗр. Эпир кӑҫал Шӑнкӑртамра врач амбулаторине строить тума тытӑнтӑмӑр. Вӑл кӑҫалах хута каймалла. Кунта 20 миллион тенкӗ федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех эпир кӑҫал тепӗр врач амбулатори Сӑкӑтра тата 5 фельдшерско-акушерско пункчӗ хута ямалла. Ҫӗнӗ ҫуртра тӗрлӗ чире сиплекен тухтӑрсем халӑха тивӗҫлӗ пулӑшу пама пултараҫҫӗ. Вӗсем ҫирӗплетнӗ графикпе районти тӗп больницӑран килсе ҫӳрӗҫ. Шӑнкӑртамри амбулаторире ҫавӑн пекех пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗ пур. Вӑл вара ҫынсене кулленех йышӑнӗ. Юн паракансем, сыхлӑх эмелӗ ярас текенсем валли ЭКГ тата ытти тӗпчев тутарма уйрӑм пӳлӗмсем пулӗҫ. Кӑнтӑрлахи стационар та ӗҫлӗ кунта. Сывлӑх сыхлавӗпе сиплев ҫуртне тума 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Инесса Потапова, Александр Отяков.